To guys, moi aji Wokha town te football sabole jabole ase. Etia rukhi ase. Kina hobo aji first, aji para tournament shuru ase to. Aji sabo. Jai kena entertain kuribo, apni khan ke dikhabo, sai thaki apni khan ke moi update dibo. Tate na jagate, ground te na jagate, etu views khan toh sabi, guys. Eman sundor ase. Hill area. Etu straight bi ekta bosti ase, guys. Etu kila bosti ase, moi toh najane. Dada khan para koi dise, moi pahori jai. Etu jaga bhal ase. Aru etu moikhan niche te buhe, niche te. Etu ghor la niche te aro camera na dikhi bhal para. Aru etu church ase. Aru ena kurina etu upor yate para eneka step kurina aise. To moi yate dada ke etia rukhi ase, tai para gari loi kena aise to. Moi yate para rukhi thakbo tai ke. Aru tate ground te punchi na apni khan ke dikhai dibo. Tate la football match. Hero ase, hero. Yate ekna punchi se tai bi. To moi bi jabo, apni khan ke dikhai dibo. Kina hobo? Dolly chai wala, Dolly 2.0. Fresh milk. Moi etia football ground te ekna punchi na ase. Etia apni khan ke kiba kobole thakise, moi la uncle na, moi la mama, moi la mama bi yate kheli ase, taikhan toh red team ase. To etia tournament sai ase. Etia apni khan kobo. Moikhan entry fees ekjon ke 20 rupees ase. Aro chair la, boha la chair la milai na 10 10 rupees ase. Total 20. Duijon ase, cousin para moi jin. Tai bi ahi kena moi la cousin ta. Moikhan sai ase. Tini manu ase, etu mane moikhan chair te VIP seat te buhi kena apni khan ke dikhai di ase. Toku ke dise, Toku para Montang ke dise, aro Montang para etu James ke dise, James para aro utu ke dise, utu para kun ase naam ase. बड़े खतरनाक लोग हैं। Tahan khila ase etia. Etia Ronaldo para Messi ke dise, Messi para etia kun ke dibo? Oh, cho. Mbappe ke dise, Mbappe para etia dise taike. Ronaldo ke, aro Ronaldo para aro Messi ke dise, Messi aro loi kena dauri ase. Sorry, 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 sorry. Kun ke dibo etia? Da, etia kun ke dise? Local Ronaldo ke dise. De, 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 de. Miss hoise. Ta, moi la 500 taka miss hoise. कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। Yes. Good. Lagun. Eita hoise, hoise. Ball ke mare ase eita. Army. Eita hoise, hoise. Ala. Puncture hoise. हैं? ये क्या हो गया? Hawa jaise. Hawa jaise ball laga. Mona, Mona. Etu ase de ball de. To, jaise. Goal, goal, goal. Jaise, de, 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 de. Are. Acha. Etu toh club khan khili ase, etu ki koi, night club, sorry, I mean, कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Young Sporting Club aro blue jersey ase etu. Night club nohoi de etu, guys. Sabi bhal para. Night club koina apni khan yate ahi kena dance nokore. Yate maribole ase ball toh. Kena mare apni khan etu? Cho ena mare de. Sabi kena mare. Ta. Ghusa nai. Dangor chenda thakise aro. Etu red colour khan toh Emirates FC ase koise. Aro maribi. Acha. Aha. Eta miss, miss, miss de. Sungpita, sungpita, hindi. Ta. Clear. Acha. Clear. Oh, moike lagibo de, olop side te maribi de. De. Bola. De, de. Free kick di ase, ta foul hoise. To. Acha. Good, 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 good. Dauribi. Nice. De, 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 de. De, de. Aha, moi Rasika to ki hoise? Etu nisina cutting maribi na. Eta moikhan side change kuri ase, dusra angle para apni khan ke dikhibo. Uncle cousin para link di ase moikhan ke. Na. Etu football ground, public ground ase. Etu sabi. Wokha town. Wokha. Najane, tahan sama hi. Chalo, chalo. Tahan kheli ase eta, hocho red color ke blue para, sorry, I mean blue para bishi mari ase koise. ये क्या सुन रहा हूँ मैं? Ekta goal mari dise. Etu na moi, ekta goal mari dise. Moi etu time te camera off kurina thakise. Tai to sabi. Goal ini na doya mana. Sendi, jersey number 7. Goal ini wada jom puna. Thelia. 2 aro 0 hoikena ase eta. Duita goal bi 7 number para mari dise koise. Tahan toh blue color khan para. Eta olop serious hoise eta. Aro eta koi mil ka jadu toh ahikena, dhup toh ahikena tahan ke help kurisile, help kurise, nahoile toh kena hobo najane de. To guys, eta break hoise. Age te accelerator thakise, eta break hoise. Olop piche aro accelerator hobo. Apni khan ke update di thakibo. Bhal pa sai thaki. Accelerator time te apni khan ke dikhai dibo, eta break time te ki dikhabo na. बात तो सही है। Break piche tahan kheli ase. Saba. Kena hobo? Ball to kote ase? Ore? Yate ase, sorry. Yate ase, cho, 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 khetabi. Ball hi dikha nai aro, kina dikha na apni eneka. Sabi. Eneka kheli ase. Bro, moi apni ke kiba hudibo de. Apni ke Cristiano bhal lage na Ronaldo bhal lage? I mean, sorry, I mean, Ronaldo bhal lage na Messi bhal lage koa? Of course, CR7. Okay. Ena ase. Hello. Guys, eta no ball hoise. That means ball nai, haraise. Napabo eta ball. No ball. Eta ki kuro ki jane eta. Bisaribi sob manu jai kena. Players khan. Next match khotom hoina. Etu match khotom hoina next match takhan la ase etu. Change. Khula. Moi la mama toh kile najai kote etu ase. Boxer te lagai na. Tai ase. Eta aro tai sa ase. Chem. Chemi. Amu. Nun froge. Red khan harise. Red khan kote etu. Moi la mama khan harise, lose hoise. Ki kona? Next time tahan portion din ase kosa. Etu time te sabo. Portion din tahan khelibo. Portion din mohan na thakibo, kali jai jabo ghor te. Mama khan para game tu jitise na. Bhat khabo koisile. Jai na evening te khabo etia moi tu bhat. Din na khabo. Defender thakise te. Best chance pa nai aji. Aji pa chance pa nai aji. Defender na. Eko nai. Paribo, paribo. Tu paise sai sai kena. Te etia wapas jabo mohan. Ground para ulaise, moi apni khan ke dikhai dibo, yate la rasta khan tu kina ase, rasta khan, Wokha la rasta. Gari pick up tu ena ase de. The Wokha laga traffic, kotha? Police point. Police point etu. Wokha la traffic police point ase, sorry. Police point ase. Eta etu side pra Mokokchung jabo. Etu side pra Kohima, Dimapur etu khan jabo de. Etu ase. Eta mala cousin pra moi jin jai ase ride kurina. So rasta ena ase. Moikhan ahi kena punchise eta. Cousin sis la ghor te ase. Etu taila didi la ghor. Sabi yate kina ase. Are bro, apni Hamlet kot ase? Hamlet, where is your Hamlet? अबे साले। At home, ghor te. Hamlet to ghor te ase? Yes. Ini jokes kura la ase, helmet to dhuri na ase, moikhan pala. Apni khan ke ini jokes kurina dikha la. Helmet to dhuri na apni khan bi ride kuribi. Safe thakibi apni khan bi. Sabi apni khan ke views dikhai dibo, view khan na. Cousin sis la ghor te moikhan etia aise. Sabo. Tai nije gahori pali ase. Etu ase. Jaga khan. Etu upor te tahan la room, etu kitchen ase, etu TV room ase. Aru etu toilet ase. Toilet tu ki dekho na. Are, apni khan ke ruki ase, kote jai kena thakise, ha? Town. Town jaise? Acha. Sure. Sure, kote ka? Town te jaise de. Town te jai kena aise? Hoi. Wokha town te sob shopping kurina aise apni khan ta. Pili, apni khan ta ke pili ke loi kena jaise naki? Pili bi yate ase de. Pili bi loi jaise, manu bi jaise. Gahori ke bandi kena loi kena jaise? Hoi. Acha, acha, acha. Etu karne eta sapha kuribo kena loi, etu lobole ja. Acha, okay. Ja, ja, poisa giri na ase iman piche. Poisa da. Aha ha. Poisa, poisa, poisa. Poisa etu toh moi poisa etu moi logot moi mithai kini na khabo. Etu didi khan la ghor la niche la ase etu. Aru etu moi la girlfriend ase. I mean, gahori ase koa, gahori. मैं तो कुछ और ही समझ रहा था। Etu ase gahori toh. Ena thake de ena. Apni khan ke didi khan la kitchen toh dikhai dibo. Ena ase kitchen toh. Ena. To guys, etu moi la didi la ghor ase, apni khan room khan touring kurina aru apni khan tour kurai dibo koisile. Tour kurina pare. Privacy bishi ase. Suna, chandi, hira, moti khan na bishi lukai na ase. To etu karne, etu khan to dikhabo na pare de apni khan ke. Kile mane, etu khan to bishi expensive ase na, etu karne special ase, etu karne apni khan ke dikhabo na paribo. Hoile sabi etu ghor toh ena ase. Aru niche jabo aji dangor ma khan la ghor aru dada khan la ghor bi apni khan ke visit kuri dibo. Sabi. Aru apni khan na vlogging ena kurina khatam kuribo hoile rukhi thake aru dikhai dibo apni khan ke. Eta moi la bhanja para loi kena jai ase terrace te. Jan sabo tate view khan na, Wokha town laga view. Aru etu alag washroom ase, tahan la aru tahan la etu. My privacy. Tahan la privacy suna chandi ase bitor te moi najabo. Etu bi ase suna chandi. Na, lukai na ase na suna chandi khan. Oh, no, moi toilet te najabo. Sorry. Oh, okay, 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 okay. Oh. Etu rasta ase. Oh. Ta. Moi ta bhabise toilet te loi kena jaise koina. Etu ase moi la cousin bro la ghor. Dada la ghor. Dangor ma la bacha na cousin bro. Etu bahar te ekta room ase. Aru etu kitchen. Etu upor te jabo step roof upor te. Tahan la room. Etu ase tahan la second floor. Kitchen ase. Pini ase etu. Aru bhauju tu tai, bhauju ase dada la wife. To aji nimite iman hi kuribo vlog to. Apni khan ke kali porsu ena te update di thakibo. To moi ke follow kuri subscribe kuri dibi. Aru sai thaki vlogging te moi la ena. Bye.